Sib nraus na, tus no nyob rau lub zos Xab Yuaj na, tus no na. Txiv ntxawm, koj lub npe hu cas? Kub yom, Kub Yaj na. Es txiv ntxawm, koj tus xov tooj li cas? Tsis cwj xov tooj li. Tsis cwj xov tooj li. Ces koj phob hu Nyiaj Thoj yom. Neb tus nyuj no, yog muaj neeg kheev txog nqi neb puas kam tso thiab na? Nyuj tu los kwv tij thiab ces twg muaj txog nqi twg ho nyiam tshaj yus los peb sib nrau. Neb yuav los xwb yom? Koj mas pes tsawg xyoo lawm tus nyuj no? 5 xyoo yom. Ces yeej tsis tau, no yeej tsis tau pom nrau li yom, nyuam qhuav cab tom tshav los na yom. Nyuj loj tas zog li na, thwb no ces yeej tsis yog tias nyuj me li na, thwb no. Txij nkaus kuv na, kuv yog 1 mev 60 na, ces siab yam kuv na, yog koj piv kiag lub ntsov na. Zoo tas tas na, tus txiv ntxawm no nws tsis cwj nws tus lej xov tooj lawm. Tiam sis leej twg muaj siab cia sau tiag tiag no hu rau kuv los tau na, kuv tus xov tooj yog 030478150 na. Heev tshaj ntawd, yog nyiam tiag tiag no tuaj kiag rau lub zos Xab Yuaj, Khej Thab Thaub. No yog Kub Yaj na, nws txiv hu yog Nyiaj Thoj na. Nyuj zoo nraug, nyuj loj, zoo kawg nkaus li na tus nyuj no na. Zoo tas tas na tus nyuj, kwv tij na, leej twg nyiam txog no ua li qhov kuv hais ntawd na.